teaches me how to use. Yep. First of all, I'll give you this key for you. Oh, thank you. Yep. 欸，電動个哈。 You're gonna be the driver. Yes，是是是。 So when starting the engine, yeah, you need to press the brake first. 腳愛揇等个檔呢。 And then you just switch. 哦，撳下就好。 That's how to start the engine. Yes. Okay. 腳剎車。 Okay. So whether it's released or not, you can always check this sign. And then last thing, when you fill the petrol, the petrol bar is here. Okay. Pull. Oh. Petrol goes. Turn right. Yeah. Oh, sorry. So different to the 無共樣啦。 car in Taiwan. Always, this one is the blinker. Yes. Oh. And then this one is the wiper. 我記得囉，看完全會打毋著。 你要提醒我。 好好好。 We can make it. 走走走，交給我。Drive safely 非常的重要，對不對？ 安全。 準備出發囉，Let's go！好，欸，安全帶。好哦，好哦，欸， 是否需要我去換一下？ OK。先確定一下嘛。好，確定，走囉。 駛車愛注意安全。 你這個副駕很稱職欸，一直講，一直講。Drive safely, drive safely, drive safely。 難怪啊，佢會講駛車愛注意安全。你看，外背个光景恁靚。你看， 陶醉其中，對不對？ 哦，很冷哦！ 哇！ 你看，你看，楊妹妹，佢腳上山咧。𠊎摎你講，駛車愛注意安全。故所看到這靚靚个光景就會停下來。 我知道，safe 很重要。你已經講了大概100遍了。 欸，安全駕駛當重要，好無？ 收到。這真的很像拍電影，你有沒有覺得這個場景？ 對啊。 哇，上車上車，繼續繼續，走走走。 忒冷了，忒冷了。哎呀，駛車愛注意安全。 Drive safely，這樣子才能100分哦。